Da tikna. Da tikna. Phi pait phi stu stu. Ngam toh i wi klam, i phi klam. Oi nga. Khublei chibun wa klam phi nga ma, tang ngam tip mi da phi. Ym em anut, ym em bichni ya ka lok phi. Tangwa manda yoo phi, ym ye yow maliñ ya kitu ki por wa da dep. Neibhah hadooh katni leh dang neh bit ki hei jingmut jingpyrkhat yong nga. Jeff, nadooh dep ban kamtu, hadooh katni leh, ym ju yoo de o kmen sñiawbha mi tang sien. Yow sar, ym ye wat dem kam liñ da tikna. Tip i ki, yoo jia nin. I por mut i lai chong ka bei heh, yoo ka ka da tikna suro. Ktah skhiat ma am ki, manda yoo wa man ka da tikna kamtu. Ym ye de o tang batai leh, i tir kum sñiaw ham sien yong nga. Jeff, map ya nga, ini waroh u jia leh, toh du pynbor me u lai cha katu ka birthday u Roni. Ym toh kamtæ Vicky, kopsar, ini wa jia ya nga, ym toh katæ ka bha, u yoh o, u chong lang, ya sah lang wa ka. Kopsar, ini i daw, dep toh ong ki bru, ha pyrthai, ym ju yoh kamwa kwah, ym ju yoh i kamwa mut i. Neibhah hei sñiaw yong nga leh, maya bha o i ka, wei kwah o, wei chong sah lang wa ka. Tangwa khlem poi pyrkhat, manot kamni. Toh i jia fu ong mi, ha pyrthai, ym ju yoh i kamwa kwah i bru. Tæ waroh, chong ko, ha ka jingpynïaid u Blai, u wan jrong. Tæ leh Jeff, nga u lai o, wei da phone ne kong nga, dang hin tiar na dukan. Mo, ta, i cha mane. Ym em kam de u yam sñiawsih u kynmoo ya u Jeff. Neibhah ym poi de i chino chino leh, hap pynchke o kat i bor wa em ha nga. Hap im o da ka jingim ko thymme, wat la hapyrdi kitæ ki jingeh kiwa boon kiwa nga hap o mad ha ka jingim ki yong nga. Neibhah o leh nadooh katu sngi wa klam e u kamtu, sñiawthooh o wa da mylliñ u nga. Wei ym em jingsñiaw de u leh jan ya nga. Yoo kam ka da tikna tai. Da tikna. Da tikna. Hi pait phi stu stu. Ngam toh i wi klam o, i phi klam o. O ya nga. Khublei chibun u klam phi nga ma, tang ngam tip miet da phi. Da tikna. Ye le du jia i kamtu. Mhoi de mo klam phi nga. Ngam em kamo, em tip miet bha phi, tæ em kwah u klam miet phi. Ya khi, dang katno por katu, em de ya lai wan i, em de chah phi wan o chong phi, de melinyet phi nga mo. Nga katni em de kynmo, yi yi le ha jingim yong nga. Ki por wa dang khian o, ki por wa dang lai skur o, ki lok kiwa jooh ya lai wan o, ki por wa sñiawsih o, ki por wa sñiawbha, da mlin lut o ki waroh. Tæ em kam sñiawthooh phi. Wa yi phi le, ha ka jooh ka rukom. Um kynmo di o. Wei bym poi he de le kynmo. Kna, yu pynman phi, u klam beit phi, kat kat de tæ. Jeff, pyrkhat bha da mit ne, yu pynman i nga u klam beit ong tæ. Mat da tikna, da sñiawthooh phi ya, itæ waroh u klam phi, wa toh. Sha su nga khmih ki khmat, dur jong phi ka paw byrngam, kum ka i papa. Khlem poi pyrkhat ba i nangduh noh ya phi. Tæ em kam sñiawthooh phi. Wa ya phi le, ha ka jooh ka rukom. Um kynmo de o, wan kwah de le kynmo. Da tikna, yu pynman phi, u klam beit phi, kat kat de tæ. Jeff, pyrkhat bha da mit ne, yu pynman i nga u klam beit ong tæ. I kular ba la khlei, ba nong i noh marwei, sa ei ka ban pynïap ya nga tæ ka dei jingtieng ba ngan duh noh ya phi.